berobat, pergi ke dokter. Nah, ini ketika suhu badan kita semakin tinggi, panasnya semakin panas, kemudian timbul gejala sesak napas. Nah, ini baru saudaraku langsung pergi ke tenaga medis terdekat. Jadi ketika terserang flu, batuk, ini nggak perlu saudaraku langsung panik. Karena kalau saudaraku langsung panik, ini justru akan menimbulkan gejala yang lebih berat karena imunitas tubuh saudaraku akan menjadi lemah. Nah, jadi hadapi saja seperti yang sudah saya jelaskan tadi. Nah, begitu badan gak enak nih, terasa flu atau pegal-pegal nih, udah mulai agak ini demam, lawan saja dengan imunitas tubuh kita. Karena 1-3 hari ini akan bisa kita lawan dengan tubuh kita tanpa saudaraku mengkonsumsi obat-obatan. Mungkin bisa juga kalau memang mau mengkonsumsi obat-obatan hanya untuk mengurangi simptomatisnya, seperti kalau panas, kemudian untuk meredakan batuk pileknya. Ini mungkin saudaraku bisa untuk membantu meredakan gejala flu pada saudaraku semua. Nah, tetapi ketika timbul gejala yang panas tinggi, sesak, kemudian kepala semakin pusing, nah ini saudaraku baru ke dokter. Jangan asal langsung meminum antibiotik tanpa anjuran dari dokter. Nah, kalau yang di rumah nih mempunyai adik kecil, nah ini juga nih saudaraku nggak perlu langsung panik kalau terkena flu dan batuk. Karena ini seperti yang saya jelaskan tadi, walaupun si adik kecil ini terserang flu, dia juga punya daya tahan tubuh untuk melawan tersebut. Nah, jadi cukup saudaraku dibantu menjelaskan ke adiknya untuk istirahat dulu, makan yang cukup ataupun minum yang cukup, kemudian jangan dulu terkena cuaca dingin karena itu juga akan membuat menjadi badan kita tidak enak ya sob. Kalau terkena cuaca dingin, apalagi kalau hujan-hujanan lagi terkena flu, ini akan membuat tubuh semakin tidak nyaman. Jadi jangan langsung panik, sebab adik-adik kecil kita juga mempunyai daya tahan tubuh yang mampu melawannya. Kalau yang masih di bawah 6 bulan, ASI-nya harus tercukupi, kemudian usahakan kehangatan tubuhnya terjaga. Nah, jadi demikian saja cara mengatasi batuk pilek di rumah tanpa langsung konsumsi obat, karena tubuh kita mempunyai kekuatan, mempunyai anugerah dari Tuhan yang mampu melawan virus untuk menyerang. Sudah ditonton sampai selesai. Jangan lupa di like, share, komen, dan bagikan ke kerabat, keluarga, teman, gebetan, dan juga semuanya lah pokoknya, agar semuanya dapat informasi yang bermanfaat ini. Akhir kata dari saya Dr. Aldo mengucapkan salam sehat-sehat untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.